Parlamentu Nasionál, liuhusi Komisaun C, aprova ona relatóriu diskusaun no votasaun iha espesialidade ba proposta lei Rejime Jerál Sistema Finanseiru no Atividade Bankária. Komisaun C Parlamentu Nasionál konsidera lei foun ne'e importante atu moderniza sistema finanseiru Timor-Leste, hodi sai baze legál ba kriasaun Banku Dezenvolvimentu Nasionál. No durante diskusaun kona-ba proposta ne'e, deputadu sira hamosu proposta 30, maioria mai husi bankada governu, inklui pedidu reabertura tolu ne'ebé mai husi opozisaun. Halo reuniaun hodi halo aprovasaun ba ninia relatóriu diskusaun espesialidade ba lei sistema finanseiru no rejime sistema finanseiru no bankáriu nian. Ita-boot sira hatene katak lei ne'e prosesu kleur uitoan ona, ami halo diskusaun semana rua iha Railaku, loron neen, conclui loron neen, tanba ne'e maka ami ohin halo ami aprovasaun finál, ami deputadu na'in sia, ne'ebé mak faz parte iha Komisaun C, marka prezensa hotu, rezultadu votasaun ba ami-nia relatóriu ne'e, votus a favór na'in ualu, na'in ida maka vota abstensaun, no la iha vota kontra. Hakarak update lai, durante ami-nia diskusaun iha Railaku, ami hamosu proposta alterasaun, 30 propostas, loloos 31 propostas, maibé ami retira tiha proposta ida, maioria proposta mai husi bankada governu nian, bankada opozisaun sira, sira halo rekursu. Ne'ebé mak iha artigu balu sira vota kontra, entaun sira halo pedidu reabertura para artigu sira ne'ebé mak sira vota kontra, bele mai ami sira halo fali diskusaun iha plenária. Tanba ne'e mak iha pedidu de reabertura iha tolu, depois ami sira sei lori ne'e mai. Maibé reabertura ne'e orsida kuandu tama iha plenária, kuandu ami vota konkorda ho pedidu reabertura, mak ita foin bele tama ba diskusaun. Maibé kuandu tama ho tama, mak hotu-hotu vota la konkorda ho reabertura ne'e, ita bele ba votasaun finál globál ba ne'e. Aumenta tan katak ita-boot sira hatene dia 15 ami tama ona resesu, tanba ne'e mak ami hanoin katak lei ida-ne'e tenke submete ona orsida ou aban ba prezidente para bele tau ba ajenda iha segunda, tersa iha plenária, para bele aprova kedas antes ami tama resesu fulan rua ne'e, lei ne'e bele entrada em vigor. Ami sá hatete katak wainhira lei ne'e entrada em vigor, wainhira halo publikasaun, bele harii Banku Dezenvolvimentu Nasionál. Ne'ebé mak osan ita tau primeiru, ita tau 50 milhões, ita tau aí retifikativu ita hasai tiha hela 30 milhões ne'ebá. Entaun, hakarak ka lakohi lei ne'e tenke entrada em vigor para governu bele fó oportunidade ba governu para atu bele halo ona prosesu tomak harii Banku Dezenvolvimentu Nasionál, ne'ebé iha programa ninia governu, mós orsamentu ne'ebé mak ita prevee tiha ona ba iha OJE 2026, i governu rasik aprova tiha ona dekretu-lei ba harii Banku Dezenvolvimentu ne'e rasik. Tanba ne'e mak ami presiza prosesu ne'e lalais uitoan, ita tenke aprovasaun finál globál antes ba resesu iha dia 15 de julho, semana. Proposta ne'e rasik sei halo diskusaun no votasaun finál iha plenária Parlamentu Nasionál, molok tama ba resesu. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.